Yan dapat. If only. Very good start battle. Good job. Good job. Yan dapat. Nakita nyo yun? Yung helper nung driver nagsinyas kasi blind spot yan para sa dun sa kanilang right side. Dapat ganun po tayo lagi ganyan po yung mga drivers natin here in the City of Pines. Kita nyo naman mga idol. Galaw na, galaw na, galaw na.